Wordo informa awe cu sindicato ABV tin un walkout awe mainta, tin un reunion general cu tur su miembronan pa asina atende algun preocupacion cu nan tin pa cu e situacion na hospital pa cu cao tambe. Nos semper a considera ABV como un sindicato responsabel, un sindicato cu semper ta para tambe pa su miembronan, ke men mi ta kere ta nan derecho pa expresa nan preocupacion, pero nos ta convenci cu sano huicio ta prevalece. Mi a recomenda tanto e Raad van Bestuur como sindicato pa sinta cu otro na mesa. Hospital ta hopi importante pa nos cuido medico na Aruba, pa e servicio cu nos ta brinda na nos asegurado y e pacientenan, y e no ta un situacion deseabel pa e huelga aki sigui escala. Esey nos no ta desea y pesey m'a recomenda tanto e lider sindical, señora Maduro, y tambe e Raad van Bestuur di hospital pa sinta cu otro na mesa pa yega na palabracionnan concreto con nan ta sali for di impasse aki. Y ta mira un luz di dia den e situacion aki, Minister? Si, mi ta kere cu manera m'a indica cu semper m'a considera sindicato ABV como un sindicato serio, un sindicato responsabel, y mi ta convenci cu sintando na mesa ambos partido por yega na palabracionnan concreto pa asina e trabounan por wordo reanuda y tambe pa nos por keda brinda e servicio di calidad cu nos ta brinda na nos paciente y aseguradonan.